Baik mbah, baik pak, saya bilang. Nah setelah sudah didengarkan arahan yang Mbak Jami pas saya mau balik tuh ngomong begini, tadi kamu berhubungan intim ya? Iya. Gini mas, sebenarnya itu bukan istri kamu, itu sosok kera. Saya kaget dong. Nah kagetnya saya kayak, masa sih orang itu istri saya? Saya nggak hirau, saya langsung ini aja, nggak hirau untuk kayak langsung pulang aja. Ya udah makasih mbah. Pokoknya nanti setiap Selasa Kliwon di malam-malam tertentu termasuk Selasa Kliwon itu nanti dia akan datang. Jangan lupa nanti silat tangan kamu, jari kamu gitu buat pemanggilan.